došao, snimam, sin mi igra utakmicu i ovo upravo je snimam, znači kad završim sve to mogu da vas pozovem i da odemo da pogledate. Dobro, ništa, samo čučiš doći. Ja ću doći po vas, gdje ćete vi biti? Da nosiš. Dobro, ja vas, vidite, pošaljite mi SMS-om broj vašeg telefona koga treba da pozovem i ja ću vas pozvati kad završim utakmicu, onda ćemo se dogovarati za dalje kako da vas provedem i ostalo, jel može? Pa nemoj, meni je auto kod kuma bravo Vuče, izvinite, poslije gol, to je kod kuma u dvorištu, znači dajte mi, utakmica traje 20-ak minuta, pola sata, znači ja ću za pola sata zatijati, molim vas. A to, hvala na razumevanju, čujemo se, prijatno. Dobro, aut. Ajmo Marko napred, pride. Još nazad, Uroše. Uroše. Ajmo nazad. Bravo. Bravo Maleni, ajde. Bravo Uroše. Pazi. Ajde, stiži ga Veljko. Stiži ga Pićo. Bravo Vuče. Bravo za levu. Ajde, Turiće malo, ej. Ajde Veljko, stiži malo, napred. Dobro upati. Ajde Veljko, ajde Veljko. Bravo. Korner. Ispred njega Savo, na sredinu, tu. Marko. Ajmo idi ostavi tamo, prošlo. Uzmi sedmicu, ispred sedam. Kreći se Uroše. Ne može tako, kurac. Ajde. Igraj golman. Nema veze, daćeš ga, nema veze. Trener je bio u boljoj poziciji. Čuješ ti mene? Ajmo Purke, bre, vidi ga. Daj zađe. Ajmo Miloš. Miran, Urke. Bravo. Do kraja Vuče. Slobodno Purke. Blok, Fićo. Bravo. Korejan. Pusti loptu Savo, oni uzimaju, nemoj ti loptu da im daješ. Ostaviš loptu nam da. Dobro, okej. Ajmo daj. Pazi sad duga. Uzmi ih Savo igrača. Nazad, još. Ne. Jaka nam Miloš, ajde. E tu. Ajmo. Ajmo Miloš. Slobodno. Uštopa je. Dobro. Uroše. Dođi bliže. Primi tu loptu. Nije ni izašla. Ajmo ponovi sa obe ruke. Uroše, ti. Ajde Savo. Aj sad. Može sad. Kreni Vuče, slobodno. Stiži ga, ajmo Marko. Čvršće, ajde, ne daj Pićo. Bravo. Tako je da, ajmo napred. Evo bojica Uroše. Bravo Uroše. Bravo Uki. Ovo je Pićo. Bravo Filipe. Bravo Pićo, odlično. Bravo Uroše. Ajmo, širi. Vedi ti Aleksa, Dašo, veži. Evo ti ga Dačo, brže. Brže, Čekaj, od Pića, ne ajde treba Pića. Pića, ajde. Ajmo Savo, ajde Savo. Do kraja Savo, tako je. Pazi. Nazad malo Urke. Ne svi. Još Miloš, Veži ajmo Miloš. Miloš. Bravo. Bravo. Pazi se. Ako Marko. Bravo. Priđi malo Savo. Veži ispred gola Vuče. Priđi Savo. Golu. Baci ka golu. Pićo. Tako je Veljko. Ajde Vuče, sačuvaj. Tako, dađi malo, dađi. Pomeri sad napred, svi pomeri napred. Dačo, pomeri napred, Pićo. Miloše, beži napred. Još napred. Dođi malo. Tako, evo te da igra. Ajmo Savo, pusti je. Savo, pusti je pa trči s njom. Ajde, Gego. Ajmo ponovno. Tako, stiži, Pićo, evo. Jako, Gego. Bravo.
Savo, pusti je. Ajmo Savo, naprijed. pa Ajde, malo. pusti je. I trčiš za loptom. Baci mu uz liniju, ne u njega. Ajmo sad, Savo. Stiži ga, Pićo. Ko je Pićo? Bravo, malini. Odlično. Bravo! Bravo. Ostaje se na Izađi Savo, još malo. Tu ispred njega stani, ispred njega, tako je. Ispred igrača. Gledaj loptu. Gledaj loptu. Uroše, uzmi zalet, pa trči ka golu, ne valja. Uroše. Još, pa kreni ka golu, negdje gdje nema nikoga. Ajde, Miki, samo ga čuvaj, ništa više. Ajde. Beži na drugu stativu. Ispred njega Savo. Stativa, Savo. Eto je naše, bravo Aleksa, zađi u blok, blok. Ajmo, ajmo Marko. Ajde Marko. Dobro, dobro, postaje se takvog igrača. Eto je, ajde Daču. Još, blok, uhvatiš. Ispucaj, veći spin. Nazad, Uroše. Ka golu trči. Eto je, Ajmo, ajmo. Gego, desno. Bravo Gego. Ajmo do kraja. Dačo, bravo Danilo, još. Još nazad. Bravo. Bravo Vuče. Pićo. Bravo! Kroz noge, bravo Vuče. Bravo Vuče. Bravo, Vuče. Samo se dodajte što više. Bravo, sudarac, Vuče. Vidiš da možeš da šutiš. Ajde malo, šuti, budi se, ej. Može. Ajde Savo, uzmi na loptu, na loptu. Tako je, nemoj da se plašiš. Ajde njega. Ajde se smeješ. Baci, Savo. Dačo, bliže, Jako, bliže. Savo, jako. Koliko možeš jače. Ajmo, Savo. Bravo, Evo je. još. Igraj. Ajde, Igraj. Uzmi. Slavi. pomeri se Maric malo. Evo ti ga Vuk, unutra. Jako. Bravo, Pićo. Ajde, Dobro, već. igraj. Nije bilo namere. Bravo. Ajmo, Miki, ajde. Ajde, već, Slobodno, još. Gego. Dođi mu, Savo. Dođi. Bravo, Gego. Bravo. Ajmo da se dodajemo, Vuče. Vuče. Ajmo. Sredi, Pićo. Pićo, sredi. Gego. Dačo široko. Beži napred malo. Dačo, beži napred. Ona napred, napred. Uroše, nazad ruke dok te ne preskoči lopta. Uroše, pazi da uveči. A još nazad. Tu. Stupi malo, Savo. Stupi malo. I čekaj da krene lopta. Čekaj. Ne zaleći se. Čekaj da krene lopta. Luka, pazi. Tako je, bravo. Primi tu loptu. Bravo. Bravo. Tako je, ostavi tu Veljko sredina, Veljko sredina. Sredina, evo ti jedan, tako. Ko je Pićo? Ajmo do Bravo, kraja. još prva Dačo. Bravo. Ajmo Veljko. Ajde Veljko. Bravo. Eto Ajmo je, na nju. ajmo, bravo Ajmo Pićo. Gego. Glava. Može i glava. Dobro, ostaje se, nemojte se vraćate, ostavi tu. Iza, Pićo. Ajde, Eto je, ajde Dačo. Vuče. Dobro, ovako. Uzmi je, Savo. Ajde Vuk ubaci. Vuk. Dačo iza, Dačo, Ajmo, Dačo. Ajde. Bravo. Bravo, Aleksa. Ajmo, Ivon, ajmo, Eksu. Uzmi igrača Savo, uzmi igrača. Bravo, ajmo, Miloš. Ajmo sad, gledaj. Neće se Pićo, ti Bravo Savo. Odlično. ajde. Beži od njega. Bravo Ki. Ajde, ajde, Dačo, čvršće, napred. Još. Napred, Slobodno. napred, lopta. Ne padaj. Gledaj. Ona. Veljko, šta radimo, Veljko? Bravo. Aleksa. Leva. Bravo Savo, bravo Uroše. Bravo. Napred nas. Samo dodavanje ruke. Pazi. Tako. Ajmo na nju. Miran. Veljko, drži strim. Ajmo sad, napadni. Bravo. Bravo Gego, Bekovski. Bravo. Pustim u auto. Uzmi loptu, uzmi igrača Savo. Uzmi igrača Savo. Odlično, Pićo, evo je već. Šutni. Trči Savo. Ajmo prvo. Ajmo do kraja, Savo. Bravo. Evo još, Savo. Guraj se. Bravo, Savo. Ajde, Dačo, ajde. Guraj se. Tako je. Tako je, bravo. Bravo Savo. Čvršće malo, znači slobodno se pogure malo. Veći od tebe. Uzmi igrača. Još. Ajmo, Miki, ajde, jako. Tu stani. Ajmo. Ajmo, Ivon. Dobro, dobro, nema veze. Ajde, Ivone, nema veze. Ajde. Ajde. Pusti je, uči, trči. Ajmo svi. Ajde. Bravo. Bravo. Bravo, Aleks. Čekaj da izađu, Aleks. Širi. Evo ti ga piše sad. Odigraj mu slobodno. Ajmo, Ajmo, Savo, Pićo, Savo, napred, Savo. napred, napred. Evo
Tako, Pa- bravo, Alex. Bravo, Alex. Ajmo vas. Tako je vas još. Desna. Bravo! Strana. Diži glavu. Eto je Miki, ajde. Evo ti ga Sava. Sava. A dobro je, dobro je. Dobro, bravo. Bravo. Dobro. Nazad, Uroše. Idi sam do kraja. Idi. Tvoje je, Gego. Još, Miću. Ovo. Biran, Gego. Bravo, Gego! Bravo, Georgije! Evo ti na stativu, pa uzmi igrača. Vaso, stani tamo kod golmana, Vaso. Uče, Burke, Još uzmi i gore, igrača. napad Burke. za loptu. Diži Ajde. glavu. Ajmo na nju. Hajde, Savo! Dobro, izvedi, ja ušpićo. Priđi mu malo. Uzmi igrača, Savo, šta ćeš tu? Burke. Još, ajmo Sava. Naprijed, loptu, Ajmo, Burke, naprijed. tvoje. Hajde! Brzo! Uzmi loptu! Bravo! Dođi, Miki. Dobro je. Uroše. Moram da sviram ruku. Ivona, Ivona, Uroše, imaš dodavanje. desno, pa desno. Ko rezultat? 3:0. Čuviš. Sedi van, Burke malo, Savo. naprijed Ivon, idi naprijed. Ajmo li Ivon, ajde. Savo. Gađa ja, pusta, naprijed Žile. Napadni! Ajde, Evo bojica. napad, ajmo vas. Dobro je, odlično. Bravo! Mirnije, probaj da dodaš Ajde, Sava. 3 minuta do poluvremena, treneri. Dobro. Ajmo Žile, tu uzdi, E, tamo. Burke. Baca ja. Bravo, Dačo. Bravo, Vuče! Preži vuče od njega. Blok, tako je, čvršće. Ajmo, Burke, ajmo dodavanje neko da vidi. Igraj. čvršće. Vrati, Ne, Savo. Tako upati. Dobro, Aleks, odlično, Aleks, ajmo. Iza priča 13, Dačo, iza imaš igrača. Ispred Savo, ispred Savo! To se nameštaš toliko, bre. Vučeš šutnije ranije. Čekaj da izađe. Ajmo, Vasu napred, Vasu. Napred, Žile. Napred. Ajmo. Evo je, ajmo, Vasu. Kraja, Uroše. Uroše, Ajde, daleko Vaso. si. Još. Uroše. Ajde. Iza Gege trči. Ajde, Miran, eto Gego, nas. Miran. Otišla u kornu, ajde dalje. Na stativu, Vuče. Ajde nazad, Burke. Nazad, Savo, uzmi da čuvaš nekoga, Savo. Ostavi Žile loptu. Burke. Čuvaj devojčicu slobodno. Tako, bravo. Znate, zatrčite pravu gol. Odata, a čekaj da Uroše, bliže golu, juriš tako s njim. Ajmo, Žile. Ajde. Ajmo oštra u gol, Pićo. Ajmo. To, evo Ivona. Jo. Ajde, dobro, ajde, odi. Ajmo, Ivona, ajde. Hajde, Savo! Stiži ga, Vaso. Bravo, Savo! Druga! Pusti ga, bre. Dragane. Blok. Bravo! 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 Bravo, Savo, bravo, Uroše, bravo! Bravo za kontru. Bravo, Savo, bravo, Uroše. Ajmo. Napred. Wow. Bravo, Vuče! Ajde, ajde. Bravo! Žuti. Veži Žile napred, veži Žile Out. Nazad malo, Gego, bliže golu. Tvoje, gledaj loptu i tvoje tu. Izađi malo, Pićo, izađi. Bravo, Vuče, Savo! Kraja, Savo, do kraja. Još. Ajmo, Savo, ne odustaj. Ajmo, uzimaš tu. Napred, to vas, bravo, još vas, ajde, idi. Puni pas, bravo vas, idi da, ajde da, još, ne drži, bravo, Žile. Mirno, uhvati u ruku. Okej, ajde, Bravo. ajde malo, ajde. Zađi do linije, sačekaj. Gurni Urošu po zemlji. Bravo, sam si. Diži ga, bravo. Bravo! Ajmo, Savo! Bok, izađi, Aleks. Izađi, Aleksa. Šutni ranije, Vuče, Burke. Out. Savo, ispred igrača, Savo! Minut još! Baci, ajde, ka golu baci, ka golu, jako. Eto je naš Ajmo. blok. Dobro je.